Bismillahirrahmanirrahim. Si kung aran wallah, ama saling gagaw, ama kalimuon. الحاقة ما الحاقة Supakatangked, anto na supakatangked. وما أدراك ما الحاقة Na antawa imyakandor ka wa anto na supakatangked agyuto subangkit. كذبت ثمود وعاد بالقارعة Piyakam buka gupagtawa samud agu supagtawaad supakatakatak. فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية Na supagtawa samud na inibinasakiran solali sa minitaralo. وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية Nasukman supagtawaad na inibinasakiran sunduwa dumadagu usamya ka bendes. سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية Pia ka pangarasin yang kiran sa miya kapito kagagawi, gumiya ka walo kakadungdo sa damapta, na kiling ka supagtauro o aki pakakakelit. Lagi du basiran mga itadua korma amya nga uuteng. فهل ترى لهم من باقية Nabaad na kiling kakira na malalamba. وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة Nasyugu ko Piraon naguso miyaw na aniya naguso tao sa mautapik at sudusa. فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية Gusyang kairan susugu ukad na niran na siniksa iyan siran sa siksa amaylot. إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية Mataanas kami nakagi alumapay suig, nariura namis kanu ko kapal. لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية Kaanamir kanu mabeluya pananadem, guad mandagskan yan utangila apo pumamakinag. فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة Na amay kaiyo pensusangga kala sa kaiyo pamakaisa. وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة Gumadiungkat sulo paagu sa mga palaw, na maro patadu to sa karo patama kaisa. فيومئذ وقعت الواقعة Nasa alungan to na makatana supakatana agyu to subangkit. وانشقت السماء فهي يومئذ واهية Gumanga uupak sa langit, naskanian sa alungan to na makalemag. والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ 8 Gusto mga malaikat na si ko mga bagibirian, na tanggungan suara sukad na nakakukapurwaniran sa alungan to o walo ang mga malaikat. يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية Sa alungan to napakadarpa ang kano, nada makapagmar kano apagma. فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه Na sumibgayron sudaptarian si eko kawanan yan, na teroon yan, akwaan yo na batian yo sudaptarakan. إني ظننت أني ملاق حسابيه Mataan na sakan na miyatang kada na mataan na sakan na ketemuakan su itong wandrakan. فهو في عيشة راضية Naskan yan na matagu ko kawiyag-wiyag kasusuat. في جنة عالية Si kusurga amapuro. قطوفها دانية So mga ungaon na mga rarani. كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية Turong kiran, kang kanu gu inom kanu sa kapipiya ginawa, sabab kuminyo na niyo kung mga alungan na miyipos. وأما من أوتي كتابه بشماله
فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه Nasukman sumib gairun sudaptar yang seiku diwengian. Nama teruyan, hei ubah rakembu demi begai sudaptarakan. ولم أدر ما حسابيه Gudiakan katawanu antuna iitungan rakan. يا ليتها كانت القاضية Hei ubah buskanian namya beluya kapataiden. ما أغنى عني ماليه Da amini linding rakan utamukakan. هلك عني سلطانيه Miada rakan subagerakan. خذوه فغلوه Teruun wallah, kuaan iyo na sangkali ini skanian. ثم الجحيم صلوه Orianian na sunaraka jahim na sumbu niron. ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه Orianian na surantaya ayakarawa iyan na 70 hesta na sukir niron. إنه كان لا يؤمن بالله العظيم Mataan askanian na ayabtadian na dinian paparatian swalla alabi mala. ولا يحض على طعام المسكين Gudinian ipemiis so kapakakana pemiskin. فليس له اليوم هاهنا حميم Nada abagian yan sa alungan na isi atungan na iya pekaumpiyawn. ولا طعام إلا من غسلين Guda apanganang kanian arawar ko sagu utaw ko naraka. لا يأكله إلا الخاطئون Da apakakanon inuntas sa mga baradusa. فلا أقسم بما تبصرون وما لا تبصرون Naknakap sepa ako kung anin apkailay niyo. Agus kung anin na din niyo apkailay. إنه لقول رسول كريم Sa mataan askanya na Quran na titu agi imaturu usugu sa slaan. وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون Gukna abas kanyan katero o pababayok. Miya kay itu kapaparatian niyo. ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون تنزيل من رب العالمين Gukna aba katero aparirimar. Miya kay itu kapupukatad miyo. Ini toro na puung kukadna no mga kaadn. ولو تقول علينا بعض الأقاويل Na upama kainyang ko binder kami susabuad ko mga katero. لأخذنا منه باليمين Na mataan na kakuwamis kanyan sang gulalan ko bager. ثم لقطعنا منه الوتين Orian yan na mataan na putol na meron sa ugat ko puso. فما منكم من أحد عنه حاجزين Nada apaderkano wa isawu mamakalindingon. وإنه لتذكرة للمتقين Na mataan na giya Quran. Na titu pananad marakoki pananang gila. وإنا لنعلم أن منكم مكذبين Na mataanas kami nakatawa namid na mataanas susabader kano na piakambu kegiran sa Quran. وإنه لحسرة على الكافرين Na mataan na yan. At titu kasndi tapakatan na kumiya mangungkir. وإنه لحق اليقين Gumataan na yan. At titu abnara matatanggad. فسبح باسم ربك العظيم Na puru-puro na ka sungaranukad na ka. Albi amala.